Sagrandajımız.
Гаражыңа кіргізіп кетейін. Не? Назад басасың ба? Басаға бар. Е, шоған жауды. Найс. Шоған жауып кетті. Қос. Так, көрек, неді? Балықшылардың қосы ма, сондай түсірек. Әрде бір шымшы батыр. Балықшылардың екен. Так. Мороженый. Коктейл дейді. Әне. Құлатамыз. И. Ашып көрек. Ох! Нафасын екен есігі. Бұлай. Бұлай асылат кенде о. Ішінде шымшықтар көп екен. Пеш. Міне. Пеші мұны жататын жері. Ода бір типі холодильниктей. Шауып кетейік. Жауып кетейік. Мұражыны тұрын ауайық. Пачок. Ошағының оғанына. Сеткісі. Мошын езер екен бірақ. Слоу табиғат. Жаңа қосымыз. Дәж. Не көл. Көл күйен көл. Ан жатты. Және бір қос. Служер. Мошни. А, бұл ана. Қаз айтам. Назаттар. Ана. Айады. Е, бұл. Назаттың кішкентай екенді.
неше, не біреуі. Істеген. Самолеттің балонында жиналып қалады екен бұлам, е? Сразу. О, сиіп атыр. Тішіп атыр ма, сиіп атыр ма. Қызық. Іші алған ба. Қандай? Үйрек е? Үйрек па? А? Үйрек е? Мынау жабайы пияз дейді. Әне? Суырып аламыз ба? Шықты ма не пияз? Бар ма? Конкрет. Жабай пияз екен. Жеуге бола ма? Болады. Болады. Алайық та онда. Не көп пиязға орнына пайдаланамыз қаз. Бауы қаншадан сатсақ болады? Не көп болмай. Нарман, е? Опа! Талалықта пияз өсіп тұр, не? Замарк. Не, көрек. Жабай замарк. Пияз да бар, замарк да бар, бәрі бар екен. Не, көбейе отыр. Пияз көп негіз. Но да, пияз оны ғара, е? Ғара? Нең, жасырын өсіп атыр. Қаз тамаққа салғамыз. О, не бәлі, таспаға көп болу еді. Көнеге бұл. Түре өрсін. Және пияз. Қарны әй бар екен не? Көрді ма? Нормал. Не, екі жол. Таспақан кезі. Таспақан ұясы мұне. Не бар ма кен? Көрек. Ну вот, хотя бы, тут хотя бы уже сразу. Не вот, сватер мы. Не балық құрылды. Құрылды. Шайымыз қайнап тұр. Отынға кетті бұл не. Құрылған балық күй макаронын үсті. Құрылған балық күй макаронын үсті.
болады. Қалған ап қаласың ба? Дәм салды. Жемлен қайнап болады да дәмі қалады. Бас астан келеді, мен не істеп отырмын? Ауықта бар, мен қалқым барында. Жарай кетерінде ел? Қарамай ма? Кішіне басты. Кітап елім ба? Ойбай, қарып кетті ау. Хорош. Басты сәлемді? Дем-дем пісті. Алғын кетті ма? Алғын кетті ма? Пияз дұрайын, е? Айтсам, бақырасаң да әлхамды қайтып маған. Айтпасам білмейсің. Әне, ауқат! Мастар оларымыз оп. Қасық қой бері. Мен бесе ұмай ма? Ұмау шиді. Мен өне бұршта. Мен әпеш ананы, ұлдықты қам. Ұлдықты мен салғанды. Неге сасаш шылдыр? Балқы салғыла ойын дейм ма? Шылдырға сасаш енді. Онда қасық қалмаса шыш. Шимайды ол жерді. Бұзбай алғаттым де. Ben sizi savunacağımız. Çıplak olmalıyım. Bir kişi karşı gözüyse daha çok var. Bari de. Таныса қоя? Көп жүзден деп көп оқсын. Қуа ана кімді? Атын ұмытып қалдым. Қуа Мұратбек деген. Ана жаған деп, ана ба деп сұрап отырған ғой. Апа деп отырған. Қуа Мұратбек деген. Аман бар е? Ал бос. Айтып тұр ғой, ауыстан кетіп тұр ғой. Қатай. Қома. Әй, рагет. Қане, давай. Ай, молодец. Молодец. Ара, мощный, а? Ара, спрятай. Гарм, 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 гарм. Давай, давай, лев. Лапандар.
мамасынан айрылып қалды ба бар. Ана тау басында өсіп өрілі болады. Қайда баратыр бұлар? Мақа, мұна көзі өткен мен?